hewan-hewan liar yang mengagumkan. Zimbabwe adalah rumah bagi beberapa taman nasional yang menakjubkan dan taman burung yang kaya akan keanekaragaman hayati. Taman Nasional Hwange, salah satu taman nasional terbesar di Zimbabwe, terkenal karena populasi gajahnya yang besar. Selain itu, Sungai Zambezi di Zimbabwe adalah rumah bagi salah satu air terjun paling spektakuler di dunia, air terjun Victoria, yang juga merupakan situs warisan dunia UNESCO.